Oh, tangde aprang si ingdeng thongke pra hini hawar ka bi risonim sorong aja kardom kado we phanstami non ni lido ke dak 17 nong sucheng nenta ke parlo jasamet pe dak seduna klam langkimi along sidalo lasi pini labangso hawar ka bi risonim sorong aja along ko pi item se alang ditume cipate pon ma lapente dak chuneng peneng kuan ke ceprek ma nangli tumhan angton nangli tumhan nampak lang ponik po lapen non ni lido ke dak adon rilo lasi kamera person phanstami chuning rilo labangso adon ri paklang je phat Coba di Dengan komite mengawal melakukan cuma menjawab kalau kemudian apa saja sampai dulu itu kesehatan awal ini ada itu kita menjawab itu agak awal ini ke do ke dak hawaramai asai hem long sudalo lapenon hawaramai long akumiti tum setame do dak etethenia lang litum pen cingki jethan lapen karju ajai mekdeng polona ke hawar kar biriso nim sorong ajai aputhak etetheni than ponika Kardom, now itu mah channel fan. Ni tu mendak anjok hawaramai thongkep ra hini ang deng karbi jutang songpen patit bi pon ison sorong aje katalon ton pini inde hinian ang deng no niri socheng ta hawar me amai phu pen langchari dun no parkop ladak rongmobe nisan me at pen na bangsu ketalon talon pom bom lo ladak angjok hawar me long bang pinian bang ke deng hini ang deng lo patodap bajinet kepen nitum song lama ingthu lo song ma alama ingthu de pen ada kachiki modolo bang sopi kachipate a hong jai ingpu lo ang kipuji bangke niliker dak angjok hawara me long karbi jutang song angjok hawara me chun bang lo aprang se nilinari tum ferangke bitung bhan churu lo dak nili tum malong birta na ken dun theka pot lasinili hin ben ki puji bangke awelo non herjong socheng nanta hawara me pu lapen angjok hawara me pu tame ningjelo saminili thi hek pen keninje kang tung bangke lalo pamo herjong nangli karju owe kimietum non kacerap kacetu koan kenang sot lapen non amat kacerap kacetu koan du laso puthak sinili ke thagi phan ninje po lasi khen lo juta helo kheyare je kaching room helo kheyale lamen helo kheyache the la pen lang pangbar dam pulote non owe mi atum kiwang jilang apor karbi juta asong phan an so se aprang an pon phan kachera kachito kenang pik do kenang odu pik la non nilitum ke klem bom along kache theklong pulote laso owe kimia ang bong ban kachera kachito bang kinang jilang dolang pusenili mathadam lalo lapen kedam tang dak ningkan pho seldiona klam long rong aje jodet pen peneng bang armu bang ong mechet lapen kacepate a son tina tame honsre bang pho mahidum tame chipang thir chara son sini tum theklo lasin ning arong lapenal tuman bothot nani tum a thudi ben bachini kang tum bang lalo isi katora nai dak ili tum socheng nenta hawar long isi katora nai la rong aje ketalon make lalo ili tum socheng nenta hawar long make jun thom doko mane hawar ke thom doko la sojok nili tum chingwa chingsai pen bor ilo la rong mongwe parkup apa angjok hawar ke thom elong le rong aje talon chon nangpu ni tum msc atum hin ben tame chingwa lo ta ladak elong wet ke padoji ban tame tum katora du athema rong mongwe pen ili tum angjok hawar ili tum angjok hawar pen ha parkupan kachelo hello pik pik lapen kedam kewang ang lason kedam kewang awar sai tame ave lasi kewang jilang apor tame socheng nanda warlong ke isiwet
elong weda long klam nong si la sorong aje pat doji bangke nili jung jung ke mata bangke un elobon la so jok ladak il tum ke klem ke dam long kasik sak mate kadure nai bangke la dihin dai son lo dihin ke pangro mangta ini tum jun thom doko joine la sinili tiri piame la pen karbi tan ponino to tangte pini tatak ingdeng thongke brahini karbi sunim surong aje serdihun aklam sosing henta imi school playground along jothom karbi sunim surong aje ketalan along pini tatak nangaji tongdun sosing henta hawar allo karbi rong asarame ame pu mate kong sun bang asong hawar me pen chenglok arong tin pen rong asar sun tongdun bapen ke pinangan asong apang tumang tongdun ningrong pik khangjang basi pini ani apor kimi apor pini nang tum media long nili alam thi si paklang ikela hello karbiang long ili tum bihekoi natural mata de prakitik pini thingpi thengphang langroi langjeng botek boso penseng lok pini kerai kom yaphan bason thaga song senga bangabe mate klem bangabe asini tu matha lo karbiang long ke serang long asara so serang long ili tu malong ngabangso oksigen mate ili tu puribe environment pamijia fan pulote sia song do nai pusini tu ser long ri environment preservation society puseng lo laso song audeso kala hello karbiang long arlo karbiang long kedo thingpi thengphang pajok nangji arlong sangti langroi langjeng langsun botek boso nampi namdur sonsuri litum hongrokhon mate preserve nai armiti ke karbiang long itum mesena puribe mesena atomon daglong lelo lasila paso ke serlong ri preservation society pula mangso bang karbiang long ponsot kalisi asama long india long anu se nang pangdak puji phasinang tumlong chunin lo tapen ke nili pini ningarong mangke nili dung pini rong asarame enta dolo aku kenang so te rong asarame teme alam the sibak keni phan chin chuniri pon tasinon por nang tum phan lansi chuniri pon lo to rong sar ha chalo ma Tekardom, ini prangsinan tempat kiro pilo, media akorti tempat, asona apor unahut, nalitum tanah cetak kontek, lapente, bining la, indeng thongke berahini yang deng longan, kami itu mah korte, korsing senar alangli, kejau cepat dukpen, lapen ke klempon cepat dukpen. Laso pose alang lipanta nilihin pena kiro pilo athe ke pima munid atu kemat ha lapen munid atum usumar kacolona lason tha si pini thengpi thengphang same itum pen plang rapet ahormu lasi pak pi lapen botek boso cek inghin pen langroi langjeng pen la kadu bawe anstame munit munor pen kereng iji lapen munit munor pen herapet lapen munit munor pen dorapet jasme pedak ilitum karbi aham phangalong karbi riso nim sorong aje mate kises aphan kon se ardi pi ponangji nalhin pen phan pachini ponikha nilitum Ladakh RD की PG उलाम थे बांगला पहनलो हा 1977 निकाना बांके थे केरे आतुम